Banyak. Masih banyak apa ya? Banyak. Hah? Banyak. Dari pagi tuh. Siang seng makan. Wah, bahaya ini kalau begitu. Kuat tangan lai. Beta sangat kali katong. Mungkin di Jakarta to, Balai Biro. Aja datang. Sambilang orang. Sambilang orang. Beta pung evaluasi, apa, jabatan administrator to di Kanwil perguruan tinggi deng SMA Maluku Tengah. Oh, berarti baru. Pak Kisman, Pak Kisman. Tapi dulu waktu datang dulu waktu masih kantor di bagian pengelolaan SOP to. Sekarang kan sudah di bagian kelembagaan dan organisasi. Jadi salah satu waktu itu to. Tapi sekarang kan di Tambahnya pedas sekali, teman-teman. Tambahnya enak sekali. Ini baru sedap. Tambah dengan kecap, mantap. Enak sekali, teman-teman. Makan to, makan ringan-ringan bagini sa. To? Kecuali mungkin katong seng mau bagini sa lapar to. Memang makan malam to. Tapi kalo katong su bangun, katong pengen mau kopi-kopi, pasti dia pung menu bagini sa. To?